Kisii chibakuri chetu cho chonsi, showers, towel holder, na boigo chiriche spray paints, no chire, mbabwete chibord, buna chips and boards, MDF boards, na chip boards, hebinto au biokokora plumbing, buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti sano nebire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Uniforms and Sports Center Nigoba Korosia Nakonya Chianga Guna Chi T-shirt Chi round neck Collar T-shirts Chi sweater Chi shati Chimekoni mienge Ni chimekoni metambe Ebitamba vyukwarwa were Ne vyugutubu muito Chi track suit Chi pajama chokorarira Imepira yenkoyo Neria ya netball Chi soksi Chi jasi Chi tai Chi sukuru au Naboigo, ngokora bali embroidery. Korosia bali chisweta, naboigo kubeka, amaliko asichianga. Gose labeling. Nigo bagotoka asamagacho, abaraka building. Imeyumu chukisi, ejuere angine supermarket ya Shivling. Goso mwakiresi mirut, ase namba, enoti sano ibere noti, isato kianda, isano na isato, isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center Edukeyemo Asoko nyorachi uniforms chonsi Nebinto bigo kolera chigosori. Ndizi TV Obwansu Bwomogusii Umurobiri okubwatia nigobekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka eyo nigo balinse y'amarokeryo y'abayibuli. Kingia umwanchi umurigere rwegeta seni kya Ndizi TV na bwo bwansu bwo mu gusingo kwariganya so murobero bwo Okomenya Okuya murobero ko gokera kere ritko rya Jumatano go cyakinsa munene sugo ikakinsa ibere cya mugoroba ekeroto kumirana n'abasemya nabo igabamanyi ba mangana au mangana to semya cinjira tuwerete Okomenya kebo chenu ubona umwanchi umurigere rero ntuchiko kwanera mange igoro iyo gose yo muchando yo muyora muchando bwo bongo ekero arachiye gotumanyia amange namanyoto goto semya cinjira tuwente wetanga kurwase umuchando yo mukonyero mna sensemo ya Facebook nigo Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tunyarwe Ndizi TV News asumutandao Twitter @Ndizi TV News wege kerengera rikyawo serivori ryawo nabogotoma ase namba era se screen yawo ono murobero koretwa sore na nje Evelyn Sera kironde to kwarigani usange na ntwe komero ndete ko mwarigani omugeni weritko rya rero eriye manyikani ereningo ngayakoro usengiye kagokora erinde tumaye kogendera kabana ntwe wika omwero karibu sana umugeni. Asante sana. Nabo kumanya umwanchi muri rero atari yawo nakiriyo gokora nasogotoka. Mbiya muno nsamurite nkuru kuzipora nyariki njene psychologist nande student ya clinical forensic psychologist. Karibu sana se studio yetu tukirya rero. Asante. Aso murobiri bwo Okomenya Okuya ndomaete asobugi mu bumwanya abantu tomenyate mechando ni mingi goche yatoga na munne mechando yo bonko mental health yairira bange to kutwarira bangi babere bagwita abandi batwarire mechando ya baletera marwere au ono rero ntete tukwanira umuchando manyikante na bipolar disorders ndaito manyu mwanchi umurigere asobo imeke ningi ose muchando noro yiyo. Okay, omutegereri bipolar disorder no muchando ukunyara koba koko tutukania ebirengereryo gosobongo kwamenya konyora bwachandire enchira toko relate na chinchira toko rengereri ni chinchira toko kole ebintu ni chinchira toko ire into twekabanyene kwanyora muchando igao bipolar kwanyora nga omuntu aguchutwara omogoko uri iguru osomogoko ulense kulingana na asaberete
nandenga ninki kiagera kia trigger the episode ya bipolar. Yeah. Kero kende o bipolar yini bwate types chai. Yeah, bipolar ne bwate types bwate bipolar mania na bipolar depression nande ichibona na chirichi kunyara kutwara emichando asichinse buna chia Africa. Nabunda biti nyara kukwana chirichinde esengijon chiri kunyara kutoka affect chiko toka chinse chiringa chesko. Bipolar mania niko konyora umuntu abwate emude yani embu yani osene agoikasigete kwanyora agogete witania ekerengo bipolar mania ose kwanyora twatebana ndi ose hypomania kwanyora kwinde yaye ekogendanse emude iri ndembu yaye ekogendanse abara nyoro muntu buna togo kwanaiga all of a sudden wa change yani wa kasirikire o koigunga tubwati chinguru rakorire gasi wachaka kuirana nabobe yani bono njitingi saini koigunga yani ukogechugu gete gutari no momo itokogechugu gutaraga chiguna turiga nande tokwanerana lakini ukwanyora yabono kechugu yani ukogechugu kuri kugwitania umuntu akire tukuri matagweti akwanira none muntu akukire none metienye tatagete gukwane bantu bunko barro torasi society ito ose chinyomba chito chi family ase bipolar mania komnya kubora kwanya kwenda gusana so tagete kwenda gusemumwe gusekukwanyu muiri wowe gali nkali chiango chiante muno gali komnya kubona kire roro cyo mugakuri tokunyara kogende singi tagete kumanyanga ngayi mudi ayeberete usebali oina uriere iguru bali bande bali nse kabisa kwanyara yani no alega tagete kukwana appetite aye eri disoriented no kurara kuri kuchikwa bokuya nande yakabiri tonyara kobanga bipolar depression eye kwanyoranga ko asiyentanga ni bipolar mania stress nero lakini bone yiga yakabiri depression kwanyara bono nga ebirengere bihabire binge byaetaniri byachire paka kwanyora erebwe komonyene tali kunyara ku kwimanya ingere ingi mono keri oratebege kwirira umuntu twara umuchando yoiga emuchando yoga bipolar mania na bipolar depression egente egitangani abantu bali tokwiborera ni gunero kwanyoranga abaibuli usaba aba baba na sokoro na robwato muchando yo puno konyoranga probability na boro montako gwero yo mase family kwanyora takore naki twachire nero wone tawatebere genetic kwambukira na nanto amanya konyora rindinga depression stress konyarere ko kolete michandiga pono kwalengereria manya kobera for long stress ili mati stress ni tuno tenga nchimbate stress little stress ilinoko ebindo tokonya kwebekera nti tokanya ni stress ni liani nga kwachire bya kuchandira for a period of 3 to 6 months muchando yo kuchandira mbaka kwa utari ko treated to what the solution pono komenya konyora kwa umehalta ya changery ngencho obongo bunabule ninchira tokonyara kolengereri stress yanya egento kende kya gatatu the environment is toko litoko tebanga na chande nacha asitoko the way we are brought up yes matana bakonda kwanyora environment gite yani etari conducive asindu kumenya mwanya bantu ngento kelinko kuchanda kere mpaka kialta the way we think the hormones in the body in the brain not in the body the hormones in the brain konyara kobanga ya nyalre kobaki gekoba yani nga ya turubanigu ya nyageri gustari giteteri eterendonge anto menya konyoranga ama ruhire naro denomo maruire kawaida na marioga ali tokunywa ase kubwenia maruire tofauti kunyora lega koba gakoleta emichande ya bipolar ebe mania ebe depression. Yes. Asante sana. Abana kirokende muntu twari no muchando yo bipolar disorders na kibuna intutorega nikitokora tumanye gose na tugenderete ko bamona abantu se associate n'abantu iga nikyo umanyu umuntu uyo nabwatu umuchando yega ko bwatkana ne chigo se signs kiri tukoruka signs and symptoms njiri kiri kiragwirira umanyu umuntu nabwatu umuchando we ande mono
ase tokurwari kenyoro gitu sabu mwete no tuguchakira kumanyira umuntu narwarite na ari akongo mono kumanya umuntu narwarite ase nginju na kitoko chaka ku tokuchikabu na intumanya bantu kwanyora twachakire onye no mwana uminto nyomba gose cousin yane gose neighbor egende gitangana ki umuntu uyo salikire kwanda kwanda liko nyanga abana rero ni tinya soro kunywa ose mwachaka umuntu oyorogiru nkuchire yaba mono akongo so umuntu utaramanya amangana ya tokoterine nga mental health onde gente gitangani gutaka kumanyira nekina tebanga yani mude embu ekuchenji bona bona natebari tangani nga bona bona toriga kwanyora kwa wachenjiri yani ogo gete konya koro monto go gete kwa gwita na kitatalera ne gitago gete go gete yani ogo kankuri kugwitania use okubea kurigo kugenda insemono alafu sazingine koro ko monte gasi mono buna abana nko baturi gasi kwanyoro mwana tari anakora aro seta kwa yani akoyete kina tawike kusikia akoyete mboro mukuru muntana metena kia korara kumina wikasa onyo narite korara usensa moja saa 2 kikwi kwabo kwarara biyabaka kiwika saa 5 saa 6 gabo okunya ko konyoro muchando bwo korara ni ndagira nkuko appetite ngo chenjere alafu inale goteba concentration konyoranga na koire gento korega gidagekeye yemo watigire gwachakire okore gento kende ne gento kende ugo kumanyiranga omuntu igana abwate ne problem ya bipolar nabo konyoro omuntu tari na acha kobera na abantu abantu abunku barratori society akogani kobere bwika mara ekaronye yeikenga kigite gusata gete koko kana abantu usukwanyoro omuntu nabwate obobesa kachite samwe ijegango chikugurande chimbe gunsimeke omuntu yesingin chabwate elevated mood omogoko monge kwanyoro tumire impulse tokotanga impulse usage kwanyoro chire kiriabo chibasire bantu akorire genteke kwanyoro ogurire bintatarengeret bada munya kwebulinga what they do na korire amagoso nandi no nayo monyere nabo kwe okuchaka koro buno go change buno ko relate na bande community na ko relate na bantu nyomba nabo okonyora abande kwanyora nga emotions chiabo nabo gwiga kuna ki na kibono timbone kumenya tingi gwitinga incheningi saina koba omuntu timbone tukoba mwanya bantu nakike korokonyora abantu abangi bakire mpaka bachire ko kuligi kweita barusyo obomoyo bwabororo ebintu matengo kerenga ki kwego uchi sauti chiko kwanera yani really omuntu akotenga ivaitu gwiti bana tebire usote ulirendo linginsali tomorochi nando muntu itali none within the locality one singincho the mental capacity ama capability ya very distorted kwa chaka konyora delusions yani ndagotebinga ayusini nyaruka ukane pyo tebe yaya usote buso no litokerira otebe yaya litari litoke ana maragwani abikire nsaiga torochi yani the believe change the believe na hallucination echiren chokorora kwa chaka korole bintu abande singi chokorole bintu ebyo usokwanya ki engitieri kwa chaka kucharuka the next solution yokurigi no guchaka konyuno ena maru kurige bintu byo gutindi egere bikoe humble time o relax gose orale igona ndekero kende tokoira na se bintu biri bikoirero umuntu atwara umuchando gatatebe ainchereri oko abantu bare angenaye bakorelate naye inchira maybe bawo kwanira usonta teno na se gasi inchira none your employers bawo go treat none ngagari inchira none uno mwana inchira bayiburi bawo go treat inchira sekera wakora none rigosa inchira umwe awo kwanira bekoirero umuntu atware bipolar disorders bipolar depression taringa ndero yoke gento kingarero styling koira it has to take a period of time even tebi bionse bi koire period of time taringarero nakina koira akiri bondo linde tokoteba nandenga kurunka emechando yonse pye guchakiranka guchakira nyumba ya chakire society ese communities tomanyete wono kwanyara gusenyo mbo mwetentra totenga aine ngondi into keyura nyaraye aino naigwa bande botenga aino muticho kubuli muticho tenga muticho no lioko oguticha chipara one kero kotabi umwana oyo nande maybe uchire usine school watebiko
mwalimu muramire usawa na bande ba muramire ko kagochanga kwa murama you know that is confirmation yes nga na berego kero kwa moire confirmation yali mono into abangina ntonare tikorama abane kero kwa moire assignment atari kunyara gukora kero iyo yanyakonya komwa stress mpaka yaika o okoreki ukire gabo usikwanyara lisote na kinga uyo nero mochingo uyo nero tigirite kirasibere uyo na maruwa manyitaya ukunyo maruba kugabo umate bintu biri kwenda biri bya sticking in our memory pono baadaye no ndiri cransty ukunyoro no ina ndiri cransty kwanya korete bintu gite bya penetikale kwa bireta back to the service ando kwanya gusendrio birengerati umuntu ndoleta similar connotation kuruga bekara yaberu mato you tick yourself nigo togenderete gukwanira umuchando bwobongo umanyikante na bipolar disorders na daktari aberga gotwerera mange kuri ndende turanda sumutumuke mukeigo tukwirana ntogendere kuyiwa mange asante ya bu television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigeri ya Kurochi County sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe kubwatekana n'ubumanyi bwaitu bwonge asamangana yichisemiye aiga Potters Haven nigo tumanyitekelia yibumu mwiburi otagete ase skuru ilio mwana wa gusoma nigo tubwate birasi bisaine kurwa daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 wika grade 5 aborokia bwaisaine babwatu ubumanyi bwigoro rivaga risaine lio kugoseria na bwigori aboroki wabakorara ekero barosire chigali chobosombi amachama ya kunywa na boigonko bwate tole umurubiri CBC nigo togutuka asikanisa ya pefa daraja mbili turikere email ase pottershaven@gmail.com wosoto akeresime ase namba enoti isano na ibire isateyemo isano nemo ibire isano nemo ibire isano na isato inye gose enoti isano na ibire yemo kianda isano na isato isano na ibire isato isano. Potters Haven, the foundation of knowledge. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Murigere na indengo kwarigani elio togendere gosemiwa amange kubwatikana n'umuchando bwobonke uyirira banke babo kwerusia no bomoyo kabana into ikomoyo bwekoro bw'umurubiro yoga bwokomenya Okuya elio tosemiwe amange karibu na inde asante egente gitanga ni maitekero muroira gocha guseno na enocha ontebi nimbote problem gete tindi kuje bwatira bunchake kogenda rundi motu sorry egente gitanga ni ngutakuri kumanya history ayo monyene naboko kwa sababu totenga mental problems njibwate mwana njibwate musa njibwate mugaka kubwate wende bwensi chikubwata no na kamwana kangwerere bono kuruga abungu chakoli kuira history history yo mondo ndia chagete ekero kwa ikirega abuna ndinkuire no rukurumagega kuira nga asaba ibuli bawo umuntu nale utwari to muchando bunoyo use nyumba mino umuntu nale nando kuigu bwato muchando bunoyo ga kiri kwaire the history ibintu mbiro kunyara konya koboli umoroire use client kwa moboli for how long na kiero manyana kuigu ilitoko tebanga self awareness yaye na Lendi na kimanyite timete na kinda kebeka se lugende na kia kwemanya na kiigwite ni birengere byaye kwa sababu
mostly kero muntu agutwara muchando bobo ngombora ni birengeri bikora tatizika wana buno go concentrate mono agire kwamanya kumanyanga ngaiye ikire kumanya ku classify nga oyo no muchando gite kero mwamanyiro muchando yiga bono na ki umuntu yagucyokonyeka kero kwamanyiro muchando yiga treatment ne rororo obubeni mbororo bipolar abambuli kugenda bwa ekero bwachire some length mbuli kwenda bwa therapy but ekero bwamanyekanire mapema at least ngo konyabure kusekero bwamanyekanire mapema kuba buri managed mbako muntu oba totally normal but bali bachire to an extent ko tenga it's a pathological state iko kunya ku maintain lifetime na maintenance into bwate amariogo if it is depression umuntu na bakwenda ayegwa mariogo agotuliza depression na stress na mariogo na aro agotuliza mood swing rende na mariogo na rororo na ndo gusitari kunyara korara na bakwegwa mariogo akoba kuinduce muntu nyara koba gakorara kubwa muno ogo kunyara koba go manage the depression the mood swing this even the birega timega nande totenga it's a combination of treatment kwa iro amariogo ayokomera nande kwenda maybe to karansa buna to karansa tena yiga twanyara koba toko chambua birengeri byao twanyara koba toko kwana kwanyara gochana plans aye a patient or say a client wachana plans on how we can manage together because now you watomo chando tarinje ngocha you have to come up with your the solutions yes abana tatebe umuntu twalira umuchando igo bipolar disorders ase tuteba sigika kuna tutebe complications inchiro chigo chareto use effects aso complications nguchiri chaborro mo especially tutebe nga obere for a long period ndigitangani thought impairment ikusalika pito kunyara koba ko concentrate nabo okonyoro monto if it's a bipolar depression nabo abokonyora sometimes abantu bali para ba yani akwega seriously na ndirende singinjo ya agitation eli ya mood swing abantu mbali bakoba wild bachaka maybe omo disrupt kera ko legendo mbali nabo okonyora bagwakire it is not their wish but because they cannot make it they cannot make a concrete judgment when even to bya bakora plans cyabo mbakonyara ko baba bagucikirania esengenjo psychologically they are impaired nandirinde kero nando monta tari korara ko stote banga monta tari kunyara korara bya ekero tari korara bya mbora nabo konyora physical kimobirega abakonyara no bwate amaruira ali agocha sengenjo mubiri mbora no tagete relax utimoke kwanyara lero nkuigure pain mutungu gwatiole amarioga ali kwanyule mpaka change the chemical balances in the body naro na bakoleta side effect omubiri nande kwamanya konyara lindinga the another effect is the relationship unaki obwamate bwao na bali mulyange mbuli gutukonyara koba wasabona kiro muntako akoko no marito kotebanga akuna kabali muntu gotebe business society akuna kabali moga gatige ate wine short short wa ya dimutike arafu nende lina nche konyara kobere nche beke ndait kobere nabantu thought nere gukana kibono ninkuniki ikonyoro monto maybe iruseti nakikeria kwanda kwanyora ngakenya gititolenge mogorobo ryogo getobwatira atwalingi byantuaragirite togatenga no gotenga tukamukinya mbakanda korara momanya komonyora esungeti usanyete yani akwitega mugochwa koranga is something induseti ogukwaye ponto sade effect umuntu konyora kuma gutwara gikoba mo abono kirokende no ruwa basemi guru yebintu biri umuntu abwente gukora eri wetanga umuchando igatochi kumonyora before ntaragenda gabo nande ase bipolar mania na bipolar depression a lifestyle tomanyete lifestyle yemanite nga chindagira tokulia koranya ritura kamubere exercise echichonsingo
onye ntori gukora gusitokuragira recklessly ntobwati the right food diet tokuri na bekunyara kubo maitekere gintu tokuri mbora is the brain gotebye ndi egente kinekia onye ntori ko brain egente kieragire still nabo keko yokos egente gitangani ayo munyene na kitoki unkora tokora tebya bantonga have a diary of yourself have a diary itimati asokurika nabo kotebanga so kweroberia kweroberia umube tali bintu biri ogukora ukweroberia ye bweka na sazingna totebanga nabo koreire meeting yaye bweka ukwenda buri karansi na tukaranstiga uraye bweka o nabo kubekikero gumutu yao oire oyo no muntu gukuburia amaswali uchake kwechambo aye bweka manyene nabo bweka kwaranga matukaye gakuru mutuiga tinda babia nabo gwika kwa guseba linto bwatabasani baita nabo bako kotebe ngayo manyete squeeze tole na kwarenyo nabo gwika kwa chakira gutwara birengeli bite bitali ebia nabo kuminyokero gukonya riba gukunya gutwara umuchando gali inyo tubwate mundu trusted I walk into any hospital kwana na barabo batebe buno igwete they can that is one way nabo bakunyara kugusemina kyo Okomenya yeweka egere o prevent omuchando oyo nande karulio bwate stress deal with it ta konyoma itabantu mbali tokugacha none kero kubeki chaya gakombe ekero gichorire kigokora ki yoiteka nkochiere yaiteka is the same kero kunya gutumbe bintu obongo it is like guichori eke kombe gichaya kero gikire kigoiteka so tiga kunya ko kuichoria kokiachire deal with it by that time na ndonyo komanyete nga kurumaega na kigotanga it is good to know your history your family lineage kurumete ngo muntu gete na usena roro it is good kumanyanga any probability na bora kira kubwate from anywhere so you change especially the psychological part of it inero kunyara kulinda mono and the way we eat ne gym exercise rinde kunabo takonya gwikaransa neba ne gali obwate otara sometimes kara yetiga kara tare you cannot go to the gym abana bana ino abamanyi ba mangana ya michando y'obongo abantu mbarota wateba none mbali bagutuka se binyoro ime gusebuna wata abandi nabo bambali kunyara gusibuka gucya gusanga nona se kinyagitari basange nabanya gitari gose gusanga nabamwabo inu bwatimiro birinde nso yokwene kyabuna nguikera muri abantu none mwatara none binyoro gose school sandonsiga asemisangrekano mwara urwa boseme ucya sabandere ko bakonya mbachi konyore mejimba betange kurase mechande yiga neri solirigia nandekero muntu nabwete kumanya tegabanongira ne Gusii bo songo gaiga I think a lot has been done within the Kisii region and the environments around singin chabanta bangimbe bisite batageti gosoka muntu akweranga njikoteba njikoro kwebalimo usenjiko genda nyagitandara nimbwata umuchando what we have done we go out ngo create tore awareness mnabone yetoko koraiga konyorore ntori chiredio weta ntori TV and sometimes when we have something kora role town ga abantu baweta na banners ntobwate abantu babwate organization ba like a specific day like Wednesday, Sunday ama whatever ba kunyara ko baba bagukwanira abantu kogenda turi ne chiefs baraza abakunyore chief komite chief ayangalibaga ngatu aba sinkwanira abantu gusa wana aba koso wana aba nabo gukwana amaswali mwete nko extendire twagenda chiskuru ande na Sunday ngogenda turi chikanisa twanyara ko batugukwanira abantu use ekeroro cy'umucanda no rasigete na borandangalyo ndenaki ninkabwate youth yasigete ngorangalinde asaba gwikanso cyo bakwanire we all do those things we go sawa asante sana sobo semyo bubuya asengencho yoshida ikago sechinsa cyatunyorire ndaitense ye daike mu kwaniringana lya uri omwe lya sumanchi umurigerere omanchi omotegereri asemambi yabonoiga egentongo chikonyara ko bako kinko ko semingilingana ki muchando toyo otaliko konyeka nande abantu mbaro bako kotegerera bikundi mbire bunaga Gusii bikundi mbiro bire bigokora mangana yega mental health we have million hugs you can be helped with million hugs you can go to KTRH abantu mbarororo
abangi sana bakokole bikundi ebiga and another Nyamira mbirororo so kero bwato muchando just walk into Million Hugs on every Sunday afternoon. They have a program of mental health. I think yara konyera bantabange. If you have a muchando, KTRH is open to anybody. Walk there. Usini motari kiraga wabantonko wabara bande nyagitali. Roro montolio wegenete angena asole. Kwana nere osoko koratari kugukwanira kenda asoli ondo monene yake na aye kiro montachire kugukwanira abwato muchando ikona kwigina amangana ali yako kotebi nyabe kange zipu gitene na ubeki ibifuri ebinene egere nali oranyare ko bakoko konyo muntu lakini mnatari nacha na gukwanire buna nchandegete na the next minute kwa buna gosoka gwa kiresimo na kinga no gwete buna ivu achagaiga muchando nere so ayuri kwa natebi muchando no wachire biulionde tali muchando nongita naye kwangita yes asante sana umwancho muri bano na kwabere okwewa twabere togosemi wa manke igoro y'umuchando bwobongo yumanyikanite na bipolar disorders abuno bosemi bwarurwe tigagokiria au muchando uriyo bwate mnaesoka sangana abamino tara none kinyagetari gosaba manyabaiga eriyo bakwerera ninki bwente gokora eriwetanga ase obusari bugima bwawo bwamambya mbye naso ogochora ko bana ntwikomeryo onomurubiri bwo komenya okuya gogo kirakira litko ya Jumatano nse munene suwika chinsa ibere cha mugoroba na nigokoretwa sore na nche Evelyn Osero twaruburigirira burubya Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwigo tonyora